Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepat hari ini kami mendapatkan paket kita unboxing. Ini adalah madu hutan liar persembahan dari Benfa Madu yang dikirim dari area Brebes. Dan terima kasih nih buat Mas Bambang udah diterima paketnya di office kami dan mudah-mudahan berkenan. Ini Benfa Madu ini luar biasa. Kita akan bikin audio visualnya, kemudian kita akan sharekan ke beberapa mitra. Terima kasih, good luck.